Уӕрӕсейы цӕрджыты 70% сӕ мыздмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Хуыцауы хорзӕхау. Уый тыххӕй хъусын кӕны агентад РИА Новости. Сӕрмагонд иртӕстытӕ сарӕзта онлайн-кредиттӕ дӕттыны центр Робот Займер. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уӕрӕсейӕгты 40%-ӕн мызд райсыны размӕ нӕ фӕфаг кӕнын 10 000 сомы. Цӕрджыты 7% фӕхъӕуы 6-8 мин сомы уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. 8% та нӕ нӕ зӕгъиккой 5000 сомӕй. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ, адӕмы 2%-ӕй фылдӕр мызд райсыны агъоммӕ цух феййафынц цалдӕр минӕй. Иу мыздӕй иннӕ мыздмӕ уӕлӕмхасӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕн нӕ хъӕуы ӕрмӕстдӕр цӕрджыты 25%. Не мбӕстӕгтӕй уӕлдай ӕхцатӕй сӕхи бабуц кӕнынц 5%. Ӕхсӕз нӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты та уӕвгӕ дӕр сӕ амонд ӕхцайы ӕфтиӕгтӕй нӕ барынц. Иртӕстытӕ сарӕзтой фыццӕгӕмӕй цыппӕрдӕсӕм июлмӕ. Архайдтой дзы, дыууын иу азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм адӕм.